Drugs tei kefek mani bai hakchal khai tonnani bagai tei hukumu mukumu rokno nargai puarnani nahar mongo koloi youth society ni loa jemong bai angna thangi tongo koloi khodani puila thang tei hukumu panda Chashar 27 May 2023 salbariwo khwai hangkoni telembora khaisa mongol kamyo khlaijaknai o naithok panda Pandana cengse dinayamni manjaknai koloi khodani rai okra bonang mongal podo koloi narwai okra angni manjak phainai TTA ni sini sak hamtei malmata bedegni samungtar dinai adong bonang kombol koloi tei narwai motamungni manjak phainai hasteni kereng kokchap nokni adong bonang bisujit koloi tei bo tongbainai koloi khodani koloi youth society ni kuchuk tang okra ro Halo fungni damchuku tamchu nisimino cengjangnai koloi khodani hukumu thangmung badelmungni thayangkha khwai hangko telembura khaija mongol kamini mojang montri koloni noksawo Yagulo sharik damtham tamfru nisimi khwai hangko telembura khaisa mongol kamini hachukkhuri community hologo cengjaknai koloi khodani hukumu mosamung rujabmung akoro Haike joto lukolokno pando phai manjana bagi koihalka koloi youth society ni thasingtei o pandawo fandiwi awi mungkhlani rogongka haping